üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veel kord kõigile osavõtjatele, et olen... Loomulikult veebis samal aadressis.travel.ee kui võistlund number 68 on meil vahetamas praegu. Kristo Reinsalu praegu veel kolmanda ringi lõppu jõudnud ei ole. Janar Jokov kolmas, Martin Erik Klumpel neljas, viies Andu Brokki, Mari Polko olnud nii... Aga mitte majada põletama, nagu ma tõlema välja visatud. Aga see aasta osa või aeg kätte on jõudnud, kus võistkond number 68, viimane vahetus. Ole valmis panna, teil on tulemas sealt. Ja Rastauri täna selle lühema distantsi võitlema, peaks olema üle finisioone. Et jälgime põnevusega päevi, kus Rastauri järel on seal tulemas teise kolmanda ja neljanda teise koha mees kaitsab sealt.